Je reste stationnaire dans le vide, en criant et en créant complainte, que je lance avec prolifération dans l'univers. Je subtilise chacun des sourires qui ont frôlé mon visage, et tous ces gestes je les taille dans ma peau, comme des sillons qui se forment à l'usure dans la rocaille. L'eau s'est transformée en poison, et l'érosion a touché l'épicentre de ma vie. Je sens mon corps devenir multiple et incontrôlable. Une force, tapissée dans mes veines, bouillonne à l'instar de mes pensées qui régressent. Je sens la vie en moi devenir pesante. Ne pouvant plus m'apporter réconfort, je me refuge dans mes souvenirs, et dans cette idéologie que je suis beaucoup plus que ce que je veux bien l'être. Je suis l'enfant qui marche dans le néant, le vide qui voulait devenir entier, une substance qui s'est détachée de sa fonction primaire. Est-il si mal de vouloir être unique? Se rapporter au tout, c'est devenir le tout. Ne vous méprenez pas. J'aime l'idée d'unité, d'unicité dans l'intangible et dans l'inaccessible, mais je n'aime pas diluer ma matière dans un inconscient collectif qui pullule de pensées en décomposition. Le tout, le devenir, c'est de fusionner avec toutes ces choses qu'on ne peut décrire. C'est définir par abdication qu'il n'existe rien de plus vrai que de s'abandonner à ce qui était jadis le début. La belle boucle se referme, et toutes ces questions irrésolues deviendront donc le problème de quelqu'un d'autre. Car moi, dans le grand sens du mot, je rejoins la matrice et je baigne dans sa substance, comme un bambin se fait laver dans l'évier, comme s'il naissait incessamment sans jamais arrêter de recevoir la vie sur son visage, ne craignant plus rien d'autre que la béatitude du bébé naissant. Il est bien de croire au sourire, et de ne jamais se lasser de ces conversations insipides qui nous projettent dans la bêtise la plus sordide. Oh, qu'il est beau cet enfant mort-né qui n'a jamais vu le jour. Oh, comme il semble triste cet enfant abattu sur le sol qui gémit à sa mère en teintant le ciel, en vomissant sa rage contre le cosmos qui a fait de lui le pantin désarticulé qui s'écrase devant ses semblables. Comme une poupée russe qui deviendrait toujours plus petite, il ravale sa combustion et spontanée devient momentanée. Il a perdu le goût de tuer. Son prochain, déchirer sa chair et de se délecter de ses meilleurs morceaux. Il veut parcourir la vérité sur une brouette fabriquée à la main, avec ses toutes petites mains fragiles. Méfiez-vous, les gens sont cupides. Ils vous demanderont de changer pour eux. Vous n'êtes pas à la hauteur de leurs exigences. Soyez vous-même et ils vous maudiront. Alors errez tard le matin ou tôt dans la nuit. Et pour ceux qui veulent se joindre à moi, abstenez-vous. Je n'ai guère le besoin de paille pour attiser mon feu. Je n'ai besoin que de moi et de moi seul pour mourir. Se dit qu'un jour les choses, les gens, les formes, les termes et les habitudes changeront. Se dit que son corps est fait des mêmes matériaux précieux qu'une étoile. Se dit qu'il n'existe aucune logique à la vie humaine, à sa signification et à sa transformation en matière calcaire. À l'état poussière, la vie est une explosion cosmique et résultat infini. Mais à l'œil nu, il se dit que ce n'est qu'une fraction de seconde inutile qu'on ne perçoit pas. Il se dit qu'il n'est rien pour lui-même, qu'il implose au lieu de se faire voir et percevoir, il s'introvertit et disparaît. Il aura été un monde, un univers entier pour lui, et pour lui seul, et il mourra seul, en ayant aidé les autres et lui-même à disparaître. La vie est un cadeau, beaucoup trop coûteux pour sa valeur et à son échelle, qui n'est pas quantifiable et louable. Mécanisme, régi par la pensée, forcé par la raison, il se dit maintenant que d'accepter la mort, c'est bien, mais que de la concevoir trop tôt, c'est mal. C'est d'être mort que de rechercher la mort. Mais pourtant, les gens comme nous qui avons frappé à contresens la tempête humaine, avons déchiffré la vérité de l'autre côté. Nous nous rencontrerons dans le milieu de toutes choses. D'ici là, il se dit que d'avoir la porte ouverte sur la mort lui ferme la porte en plein visage sur la vie. Il n'existe aucune logique, seulement des suppositions satisfaisantes pour l'ego. Pourtant, étrangement, il se dit que sourire ne lui ferait pas plus de mal. Julien Turcotte-Morin.